Majwarha secamagweni simthambisile umntana inyongo yebhokhwe yakhe kumhlophe kuthe krwe sibona zizizwe. Nkosi. Laxoxa igqirha lasemagqirheni ngoba kaloku abantu balapha bathi sifuna ukuva amazwi kwenzela uba mhlekazi okukhona osikushile sizokwazi ukongezelela phakathi kwegazi lakhe. Bathi bayabulela ke gqirha lasekhaya. Sihlwele sihle ke wena nje sacamagusha. Nantsi intambo yakhe yemvuma kufa yakulonina. Masicamagusha. Kukho u-10 ke mhlekazi. Masicamagusha. Kukho u-10. Intamba kulo katata kho ngu-code 12. Masicamagusha. Ekubonakala uba kusasa sijika sithi thina sisiyaca. Masicamagusha. Ndithi xa uxoxa emizini gqirha lasekhaya sacamagusha. Ndithi awukwazi usinxiba isiyaca. Sobugqirha ungakhange ukwenzela isiyaca sakokwenu. Qala ulungisa inkundla hlekazi ephakathi kwegazi lakho isiko elifuna wena masicamagushe. Emveni koko xa usithi ndivuma ukufa phakathi kweenkundla zakokwenu masicamagushe. Uthe sisiyaca nelungelo losinxitywa ngoba ndinayo kaloku imvuma kufa yasekhaya. Ndinayo intambo enkulu yasekhaya. Masicamagushe. Kuthiwa makuchume ke gqirha lasekhaya. Kuthiwa makukhanye. Zonke bezikade zibambekile. Kuthiwa mazikhululeke. Kungawamandla amathathu. Noba bekubonakala into yobana uthezeka amandla. Uthi kanti sisizathu sakulonina. Imvuma kufa yakulo mamakho siyacamagusha. Makubonakale kukhanya. Makubonakale kube khosi. Makubonakale kube hele. Gqirha lasekhaya siyacamagusha. Kuthi xa kubonakala uba iindlela zakho azilungi. Gqirha lasekhaya siyacamagusha. Ukuba leli siko elifuneka phakathi kwegazi lakho. Uthi xa uthetha funeka ndenze imvuma kufa yasemajwarheni. Sithi makube njalo gqirha lasekhaya sacamagusha. Nali icamagu lakho. Ahlohla ke ngerhali ke mhlekazi. Usetyenziswe isinga lebhokhwe yakho. Masicamagushe. Kwibhokhwe yakho yemvuma kufa yakulonina. Masicamagushe. Eza kubonakala xa unxiba phakathi kwegazi lakho. Bona kuhle iphuku mani. Bonakale yonke into ayibamba ngesandla sakho kubonakala isikeleleka. Ngoba kaloku mna ndinyathela iinkundla zakulo mama wam siyacamagusha. Ndithi mabakwenzele inceba. Konke okudingayo phakathi kwegazi lakho. Sithi makube njalo. Masicamagushe. Egameni loyise nolonyana nelomoya oyingcwele uzube ligqirha phantsi ko-alpha no-omega phantsi kobuhlwele bakwamamali phantsi kobuhlwele bakwagatyeni. Masicamagushe. Fikelela ixesha ke magqirha sekhaya sikhupha impahla. Kuvulwa amakhukhu. Sizokwazi unxiba eligqirha. Masicamagushe. Uzokwazi unxitywa eligqirha. Khandiphathela ikhukhu apha mhlekazi, khupha laa mpahla. Uzokwazi unxitywa eligqirha. Masicamagushe. Phakathi kwenkundla zakokwabo. Anxibe iintsimbi zakhe zethongo. Zakulo mamakhe masicamagushe. Khangathi uMapondo onxibe ezintsimbi wena kungawe. Nguye umntu oze nethongo wathi mama iintsimbi zam kufuneka zibe nje. Ngoba thina silandela phi emveni kothongo lomhlekazi. Masicamagushe. Lo mzuzu ke bahlekazi ukukhusha impahla itshizwa ngesilawu. Simnxiba magqirha sekhaya. Masitshona ingoma. Camagushe.